Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno ang haino hai sakphang chini channel Haba Nokni bwkhaktwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha na chini channel Haba Nokni mangpili miya lai thangnai salni. Belaino gothokya, belaino mwchangya, belaino swrangya, belaino, belaino kami amchaio obo hai patimung patimano sejar laijak, nasle laijak. I swngcharo bwrwi bwsarok, yakhebo bwrwi jat, manob jibono o naithok swngcharo borokno jotoni maya gwnang, yakhebo buma wngo, yakhebo bwsa wngo, yakhebo nana, yakhebo pi toi. O halok tongthani tini kha kuphur bai kha kuar bai soijo, doijo twiwi bwrwi bwsarok tong kosong tongwi tongmani jorabo khoroksa khoroknwi sak motok tongnai, lupcha tongnai, obo hai bororok ni tomung bai nokni ongkhor malaiya, rwngnogo thanglai malaiya, belaino kirilaiwi haste gwnangwino obo hai tong kesep. O hasteni bwrwirok hapang bobo hai yapri bartong, tabukbo rompherejakmani, omor sokse rompherejakmani, romphere butharjakmani, omor sokjakbo rompherejakmani, bwsa gwnangbo rompherejakmani, bwrwi chwkno khobwi cherai porjonto yokliya. Obo hai culprit, rapist rok bai je uansukmung sitra, bwkha sitra borok bai rompherejakmani khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng miya bo sapung Kolanpur PS bai khobjak o thaio no. Chwng oro nikuma riwi maya je rompherejakani kisisa kerong phinjak tongma bai. Chwng joto nikuma je rompherejakani bini mangpili mwkhang chwng phunugwi maya kerongni bwkhaktwi kerong phinjakni bagwi. Hai phano je culprit romnai je bekti o 13 bosor omor soksiya bwrwi rwngnogo rwng swrwngwi phaimani yagulo lamao rompherenai chwng thik bini kamio phai haphaijak. Bini kami wngkha Kolanpur PS bai khobjak, tamse para wngkha nongmo? Tolabari, hwnkhe bini bumung hwnkhe tabuk chwng chini takhukni khuktwini khwnalainai. Mangpili sani koinai ang yango phainani bagwi. Puilano Swrangchati channel Haba Nokni bwkhaktwi nono phung kaham takhuk. Phung kaham. Puila nini bumung tamo sagradi? Ani bumung Pratap Debbarma. Acha, chwng to nokni kami o tini phaimani yakhaiba je o culprit rapist ni para oro hinwi khwnawi je chwng tini oro phaisok wijak. Bobo hai kok kwchana muchung lukurokno, bobo hai kok sana muchung nwng? Ao, hambai. Obo to ang bo je saimankha miya borok PS o FIR khalaikha hinwi YouTube rogo nukha. Hinkhe bong obo je samani, miya je samani mote hinkhe 2 mas ageni gotona. Hinkhe obono ang kok kwchangno muchungo lukurokno, tamo hinkhe bono je o je upojukto sasti, o je rape khainai, bono upojukto sasti, haiya khe ba phasi, haiya khe ba sara jibon jail, je sorkarni raida o tongmani je bono upojukto sasti rinani bagwi ang bono koio. Hingke tabuk rompherenani bumung le tamo? Rompherenani bumung hingke chwng saimano Porimol Debbarma hinwi, bo chini actually khe bo o parani ya, bo jaga bo oino jagani kaijagwi oro chamri phai tongphainai. Porimol Debbarma. Porimol Debbarma. Bini tongthai, main tongthai boro? Bini main tongthai hinkhe ang bo aswk sachuk maya, ang bini Sunai gana o hinwi chwng khwnao. Hinkhe chwng bini oro bo chini oro kunu chini ponchayat o ontorbukto rok wngya ni bagwi chwng bini register rok sai manya. Aboni bagwi bo, bo jaga parani bumung rok soi soi khe sachuk maya ta. Nongni mokolni bwskango police le phaikha, o kamio phaiwi bono arrest da khlaina phaikha? Emni khai to police phaikha hinwi khwnao, hingkhe bong para bai sinimo hingkhe kisa chal laio, nuhur sukya. Hingkhe ang nije o bo himwi thangkhe bwswk khe sogwi koi minute nang? Himwi thangwi sogwinani emne 5 minute rok nango borokni amo bai. Khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song, culprit Porimol Debbarmani against o, o takhuk bobo hai hapangni thani sanjak je India Penal Code ni aini onujai nabalik yakhaiba omor soksuya bwrwi bwsano romphere sophere khaikhe rape khaikhai bobo hai majra mannai. O majra kubui kubui de phinjakno. Lukurok tong kosong lukurok nasingjak. Manjui tongni Swrangchati TV channel, chwng o kamio phai hapaijak, chwng joto baini kok sanai. Yango chwng kaka bo chwng malaikha. Ui phaiman da lama to nongmo khub obosta hamya. O lengsukha. Hingke kaka chwng to chwngbo hachalino phaimani. Norokni o kamini khoroksa chini bahanajwk hisabe chwng bono nugo, YouTube rogo nukha, bono khairokha. Hingkai tabuk norok borok khorang tisaya hingkai India Penal Code ni je ain onujai kerong raida tongmani, o je culprit no to FIR to khlaikha hwnwi chwng saimankha, chwng miya koktwma bo thumkha, hai phano sakphang tini taisa haino hai norokni bwkhao bwswk kosto wngkha, nijini bwsani soman, busungni soman. O je cherai rwngnogo rwng swrwng tongwi tini khari bo yokliya, chiri bo yokliya, sago kwlaiya, sago kwlaikha. Obono twiwi bobo hai kok sana muchung kha. Obo hai to ang sana muchungma khe hai cherai olpo boyas, boyas misi rwngya wngmani bagwi ang bo kisa dukhuno nangkha. Bole cherai bwla tabuk school bo thangrakya. Koyek din thangkhana je rape khaimani pore bote tei khe thangma nukliya ta. Hingke tabuk o rape khainai police rok phai rok oro romkha ka bari daman. Police phaio hinwi le khnakha ang, tlango hinkhe bari maya khuta. O, yang tai kebo, yang tola para tongkha ka. O, yang da. Khapangni takhuk tei bukhuk song, yang besajini ma thanglaigra sinai. Yang tai nokhung kwbangma tongo. Chwng oro hapnai, swngnai, tamungwi bwrwi bwsa romphrejakmani thakya. Takhuk tei bukhuk song haino hai o khoroksa bukhuk bai manjubukha chini channel Habanokni bwkhaktwi. Bukhuk nokni o kamio je omor soksuya bwrwi. Tini rwngnogo thana liya, school thana liya, himwi maya kaham khai je culprit oroni khoroksa bai romphrejakmani. Nwng bobo hai nwng le dukhu da nangkha? Amtwrwi khaimani khe dukhu no nango, cherai omor soksuya rok amtwrwi khaimani khe jotono hamani hamya no uansukjago. Atwrwi wng tei ko. O romphrenaini bumung tamo? Porimol Debbarma. Hingkai bini para boro? Bini para Soinchimura Sodor sing. Hingkai bo ki norok bai para kaisa da? Iko yang chamri phai tongo ta. Norok bai tabuk je tongmani bortoman bihikni para, ta bihik nogo tong le bo? Norok para kaisa da? Para kaisa no iko tola o gana gana ta. Tam sing bumung? Porimol. Nwng bono saja manthu da sanai, ya khe ba bobo hai sanai? Mane bono bo atruk ulo rogo atruk tang tu hinwi ma sanai ta. Khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuk song Porimol Debbarmani lupcha tomungno o kamini bini nokholani lukurokno bobo hai kok saka. Chwng yang bo thalainai chini oro bo okra rok tongo. Chwng oro simi ya Kolanpur PS under o je Tiprasa kami tongmani, buini bwsa tongmani, wansa wngthun, toksa wngthun, chwng joto jagano habwi swnglangnai. Obo hai omor soksuya bwrwino hanang pinang khlaiwi, sakni muchung twi khe rape khlaiwi, je tini bisnani bachari maya khe tonimani, hapang mokol nugwi bo nukya, kerong phina tongbo thepajakya. Tabuk jek jora twi bo arrest wngya kho. Chwng aswkno phaiya kaka, norok bai chini channel Habanokni bwkhaktwi kok kisa sana phaimani se. Puilano phung kaham kaka. Phung kaham. Aswk nangya kaka. Nwng kokri, nwng kokri. Abo chini Tiprasani somaj mo chini kaisa laibuma se. Mo kunu nesaya. Chwng siri siti chwng mo bai mwtai ri phaima rok tongo. Tabuk je oroni norokni o kamini no khoroksa rapist ya khe ba, mane bono tamo hwnai culprit Porimol Debbarmani je tongmung sitra tongmano chini o kaka tamo reply rina muchung, bobo hai kok sana muchung kaka. Oh, ang to tam sanani. Aphuru bongni je gothona o bo ang a somoyo oro kwrwi bazaro thang tong ta. Hingkhe phai khna bai uanakha ang bo belai no obo hai jinis rok. Chini Tiprasa, sudo Tiprasa, Tiprasa simi ya. Chini bwrwi bwsa rok buini bwsa bai bo satok pitok khaijak mano, onek je proman man tongo. Khwnai bo tongo, nuk tongo, net o tak to computer ni jug. Net o nugo, je aborok. Chwng aborok bai bwkha dukhu nang tong phano kemno kudam khaimaya. Hai diba? Omo bo obo haino aswk 13 bosor chwraino school ni phaimani. Romphre suphre khai twi hai khaima rok khe belai no chaya kwrwi. Nwng bobo hai kok sana muchung, bono saja manthoro sana muchung. Abo ba tei saja ba ma rinai no, saja riya khe bahai chanai. Saja no ma rinai bono, o phaikhe bwtwi rok wngna abo chwng kiribo. Bo ki belai otirikto themrang chwrai da? Themrang rok to chwng bo aswk saimiya, oro chamni phaima rok no ayang jaga bwtwi bo wng tong, aborok saimiya ta. Nini bumung khe kaka? Ani bumung Dosrat. Mo kamini bumung khe? Chini mo joto iko Tolabari ta. Tolabari. Tolabari. Porimol Debbarma. Khapangni takhuk tei bukhuk song khwnai mankhana culprit bwkha sitra Porimol Debbarmani no against o yakha kebengwi bono rape khaimani chajak wngwi chini kaka tamo saka. Hasteni lukurokno chini channel ni habanokni bwkhatwi obono koimung. O thaio phaidi, borokni bwkhao o parao kok khulugwi sarakya, obo hai kisisa chini bwkhao darona. Kaka kisisa nini bwkhao kok khatimani obo hai ang kisisa mane sondeho wngo. Hwnkhe tabuk bortoman jeta 2 mas ni thanai talini swkangmo patimung patimani hai ble. O kamio je bichar khainai, kerongno yago nanai, abo ki neta da yakhai ba oroni kamini bobo hai bo? Sini borok no khailai khe ang ba bichar phuru bo ang khe kicha iko ochai rok to nogo kwrwi ati mwtai ri tongwi o. Ga bichar ni kuno niyom kanun ang saimaya ta. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng tabuk o thaini kutulnai, o thaini kutulwi takiha thaio thanai. Kalyanpur PS habanok bai khopjak joto thaino hapnai, jotono swngnai, manjui toni Swrangchari TV channel. Kha gwnang, maya gwnang bwrwi jat, obo hai ble na? Hingke tini nong tongo de, tini nongni o kami o sawi mwchangya, khwnaibo khwnamaya. Lai thangnai talnini swkang je patimung patilaimani nijini busuk bwsani somang. Obono twi nini bwkhao bwswk jora twi nwng khamkha o je oro khoroksa rapist tak rape khaiwi kharjak, police ni yakni kokjak. Bobo hai nwng dukhu prokash khainai muchung? Amo to samajik dik ya to mwtwi rok hai khe to wngya no, hamya no hinmano. Jahatwi mono jara elaka basi prosasanik tongnai, borokno naikolwi kaham bai sai tisanani wngthung ta. Hwnkhe kaka tabuk o rape khainani o je thaio je tongmani mo thaini bumung tamo? Mo Tolabari no te. Hwnkhe rape khainani bumung tamo? Amo rok le ang aswk. Nini bai je rape khainani oroni lukurok sama to nini nok bai bo bisa le chwng nini nogo thana hin phaimani lama malaikha. Hwnkhe chwng kisa oro kok obo bangkha je kisisa rang bai bono o rape khaimano hwina nailaimani, bichar wnglaimani, somalochona khailaimani chini thani proman tongo, kagoj tongo, sabo sabo soi rikha, chwng joto thumkha. Tabuk nwngle o bichar khaitini rogo aphuru manjakmani mari rok to tong? Aphuru khe ani nogo kisa jamila bai khwtwk khwnakha salaina hinwi, ekta khai ani nogo kisa jamila tongma bai phaimaliya ta ang adino. Thik ase, nwng aphuru phaimaliya, tabuk nwng bobo hai dukhu prokash khainai muchung, abo to nini bwsani soman, busukni soman. Nwng kha da yokha abo je romjakmani? Amo to wngnaino, tei yokya tongnai sa. Hwnkhe tabuk je onnai khainai nwng bono majra mano hinwi sana sa? Onnai khe to majra mannai. Tar mane no bini aino to bono. Tei kisa swngmung kaka, nijini nokni bwsa, nijini nokni busuk, nijini bahanjwk tongmung, obo hai durgotona goti khai bwkhala jotoni khamu hai bwla na? Amo tai no kha kham ta. Hwnkhe nwng tabuk o culprit no bono saja rinani obo hai muna muchung? Aino to jahate aino je tongmani kom bes. Kom bes. Omor soksuya bwrwi romphrejakmani India Penal Code ni ain onujai kaka abo to kom bes hinwi kwrwi. Onnai, onnai no. Hwnkhe tabuk nwng tamo kok sana muchung? Iko ja tak to jokhon te agi to para wise salaimani, tak jokhon te sorkari wise wngko soikha. Bai sorkari je ain tongmani, police prosason hoite borokno amno wngko naikha. Kakani bumung khai? Monoranjan Debbarma. Nwng o kamini no? O kamini no. Khwnai mankhana khapangni takhuk tai bukhuk song chini kaka Monoranjan Debbarma bai belai kokma salaikha. Boni khuktwi hinkhai ain onujai jeta kisisa phiyaba drugs, ganja 1 kg bo o case, 10 kg bo o case, gari khungsa bo o case, rapist, rapist no, case, case no. Omor soksuya bwrwino romphreimani India Penal Code ni aini onusare boswk bo majra mannai. Abo chwng khulogwi sana nangya khapangni takhuk tai bukhuk song. Joto sinai nungnai lukurok tabuk jotoni yagono smartphone tongo, mobile tongo, computer tongo, ain sibo, Google search khainai mano. Ha kwpla kwrwi, yokglak, o je rapist culprit, hapang yakaglak, lukurok yakaglak, tini o cherai omor soksuya rwngnogo thangwi maya, bini thinang hamliya, thinang kwrwi kha bini. Ishwar bono nakar glak. Rabon bole no bwrwini tole dongso wngo. O rapist bobo dongso wngnai. Abo chwng saya, chini channel Habanok saya. Bini je wansukmung bini bwkha sitra. O kami amchaini lukurok bai chwng malaimani yagulo, kok salaimani yagulo, jottono kok kholokjak je aino tongmani obono majra mana wngthun. Manjui tongdi Swrangchati TV channel chwng oroni yagulo bo je kami tongmani hapnai, thanao hapnai, SDPO ni aro thanai, charge sheet dakhil khaitani, India Penal Code ain onujaye bono bwswk dara thepaka, bo IPC thepaka, chini channel Habanokni bwkhatwi phunuknai nasing tongdi.